Christmas caan sunglawi dam tein a kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzingka caan ah hika hmun tein nan zapi nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih a kan dawtnak, a thuhzia le a sanzia le a thlumzia kan nunnak dihlak in ruat ṭhan buin Pathian thangṭhat ṭi hna u sih. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Thla kan cam lai. Fapa ngaihchunh pek tiangin a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa, nihin ni a sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca i a chuah camtuak Christmas caan sunglawi zong dam le lawm tein na kan phanhter caah nunnak a kan petu, damnak a kan petu Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nunnak dihlak Bawipa nangmah ka hramte ah kan rak chiah ṭhan. Kan sining vialte nangmah nih kan cohlang ṭhan hram ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Kan ca i kan Bawipa Jesuh Khrih a rat hnawhchannak cu lungkuaimi hna nih hnangam daihnak lawmnak kan hmuh i a dam lomi hna nih damnak kan hmuh i thazaang a dermi hna nih thazaang ṭhawnnak kan hmuh nakhnga le Bawipa nangmah dawtnak a thar in kan relnak ni le caan a si bantukin kan nunnak kan sinak vialte ah Bawipa sining aa khat lomi vialte chungah nang Bawipa kan sin te ah Bawipa rung um law cuticun Bawipa kanmah le sining in kan herh ning cio in thluachuahnak he lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa le kan Pathian, nihin ni nangmah kan in thangṭhatnak zongah na kan dawtnak thuk lakau a sanzia kha a thar in kan ruah ṭhan i hmailei kar kan hlannak ah nangmah nih khamhmi kan si zia, zeitluk in dah mi thluachuak kan si ti le na kan dawtnak hi zeihmanh he tahchunh awk a ṭhat lo zia kha a thar in kan theih chin khawh nakhnga zong nangmah nih zaang kan fah hram ko. Tuchun chun nitlak nangmah kan in thangṭhatnak siseh, caan kan hmannak vialte zongah nangmah nih kan telpi law lunglawm tein tluang in la rem tein caan kan hman khawh nakhnga kan nunnak kan sinak zeizong vialte na kut thiang ah kan in chanh. A kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Vawlei lawng tuah Bawipa ṭung, vawlei bawi a si lai. Nan lawng vialte rem cio tuah u. Vanrang toila, vanrang toila, vanrang toila, vanrang toila, vanrang, vanrang toila tuah u. Vawlei lawng tuah Jesuh a um, mi vialte hla sa u. Lei le rili, fingtlang vialte, kau ṭhan cio ko, kau ṭhan cio ko tuah, kau ṭhan cio ko, kau ṭhan cio ko tuah, kau ṭhan cio ko tuah u. Sifah sualnak a lo dih lai, ling cun a um lai lo. Vawlei cung hmun khuaza ramkip, khuachuah peng ah, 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 Dinnak phun ṭha velngeihnak in vawlei a on dih cang. Amah dawtnak khuaruahhar cu mi vialte a mi vialte a mi vialte a mi. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal ca pakhat in ka rel lai i cu a dih tikah Leng Mercy Ngun Chin nih hlasaknak a kan pehpiak te lai i hlasak a dih lai hrawng ah khan Jesuh laksawng luhpinak a si lai. Cu a dih hnuah thlacamnak kan peh te lai. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian le minung kara remnak sertu Kirnak hngal ti lo mitlau a kan bawltu Sualnak saltangmi luatnak a kan petu Zungzal thi dingmi nunnak a kan petu Jesuh Christmas thawngṭha kan za nunnak Christmas thawngṭha kan za lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a langhnak Christmas thawngṭha kan aupi ve lai vawlei mi nih thei dih hna seh Emmanuel Pathian kan sin a um. Van kaltak in nauta bik hmun ah cun rethei le thilrit nih kan thilrit chawn ding in sual man thi dingmi nunnak laksawng petu Van Bawi Fapa cu kan caah chuak cang. Jesuh Christmas thawngṭha kan caah nunnak Christmas thawngṭha kan ca lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a langhnak Christmas thawngṭha kan aupi ve lai vawlei mi nih thei dih hna seh Emmanuel Pathian kan sinah um. Ngaihchiami caah lawmhnak, zaangtermi ca ṭhawnnak, lungdongmi vialte hna ca ruahchannak. Muihnak chungmi caah ceunak, zummi vialte caah zungzal nunnak. Christmas thawngṭha Christmas thawngṭha kan sa lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a lang. Christmas thawngṭha kan caah nunnak Christmas thawngṭha kan ca lawmnak Pathian nih a kan dawtnak a langhnak Christmas thawngṭha kan aupi ve lai vawlei mi nih thei dih hna seh. sinah um. Immanuel, Pathian kan sinah um. Cathiang chungah kan rel bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rak chuah lioah mifim pathum hna nih an rak ton i inn chungah an lut i an khuk an i bil i an biak. Cun an zal chungin laksawng an i chuah i an pek timi kha kan hmuh. Nihin ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah camtuak ni le caan ah kannih Khrihfabu le cun hmun dang ka dang in kan u kan nau hna kan hawikom hna zong ka hmun te ah hmunkhat te Pathian thangṭhat ṭi awk le atu bantukin Jesuh Khrih nih a kan dawtnak ruat ṭhan bu tein laksawng kan pekmi cah thlacamnak si lai i kan dihlak thlacam ṭi hna usih. Lianngan sunparnak he a khat i fapa ngeihchun pek tiang na kan dawtu kan biakmi kan Pathian. Bawipa, na vel le na dawtnak ruangah na fale hna dawt awk kan tlak ruang le dawt kan i hlawh ruangah si loin nihin ni tiang Bawipa nangmah nih na kan dawt, na kan zohkhenh i 2019 December thla na chuah camtuak ni le thla hna zong dam le lawm tein na hun kan phanhter. Cu lawng si lo nihin ni ah Bawipa kannih na fale vialte hna zong na biakinn thiang ah ra in na chuah camtuak lunglawmhnak le nangmah biaknak le thangṭhatnak caan kan hmuh caah na cung kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Bawipa nangmah biak awk le thangṭhat awk i kan rat tikah kan pum lawng si loin nifatin kan nunnak ah thluachuah na kan pek ciomi chungin atu caan thengte zongah Jesuh laksawng cah tiin kannih nih nangmah kan i dawtnak, Bawipa kan i tlaihchannak na hmaika chaw le va in siseh, lunglawmhnak hlu dangdang in siseh, Bawipa kan rak put ṭhan cang. Vawlei na rak chuah lio ah Bawipa mifim pathum hna nih si hna seh, tuukhal hna nih an rak in ton i laksawng an rak in pek bantukin kannih zong nih Bawipa kan i pekmi a si. Kan co kan nunnak zong nang nih kan cohlang law, kan i pekchanhmi chaw le va siseh, thil le rin siseh, lunglawmhnak dangdang i kan i pekchanhmi vialte zong nang tu nih kan cohlan piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni caan ah kan nunnak, kan pum, kan thlarau zong Bawipa nangmah sinah kan i pek. Nang nih kan cohlang law, na chuah camtuak ni le caan sunglawi te kan phanh bantukin lunglawm tein caan kan hman i hi vawlei in ratnak cu kan ca lawmhnak thawngṭha a si bantukin lunglawmhnak in caan kan hman cio khawhnak nang nih lam kan hruai hram ko. Atu ah Bawipa na hmaika i kan putmi chaw le va hna, thilri hna hi kan Khrihfabu chungah Bawipa miharsa hna, sifak santlai lo hna cah tiah hi kan hman tawnmi chaw le va le thilri an si bantukin nang nih Bawipa a tingcotu pumpak pakhat cio ca zongah na dawtnak a thar i an hngalhnak le nangmah an i pehtlaihnak zongah thazaang thar an laknak le Bawipa nih a kan dawt ko, Bawipa hi kan ca vawlei ah a chuak, hi vawlei in Bawipa kannih cu khamh dingah vawlei ah a ra ti kha fiang tein an i hngalhnak i a can khawh nakhnga thlua kan chuahpiak hram ko. Kan i pekchanhmi chaw le va thilri si hna seh, kan nunnak kan caan nangmah kut thianghlim chung kan i chanh. Na Fapa Jesuh Khrih na sinah lunglawmh biachim in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi kan dir lai i Christmas lawmhnak vialte ti le Merry Christmas to you ti kha kan sa lai i kan sa ti tikah kan pawngkam kha Christmas daihnak lawmhnak thluachuah um ko seh tiah kut kan i tlai hna lai. Christmas lawmhnak vialte, Christmas lawmhnak vialte, Christmas lawmhnak vialte cu nan cungah um ko seh. Merry Christmas to you. Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Fapa ngeihchun te hmanh zuah hin loin a kan pe siang i a kan dawtu kan biakmi kan Pathian kan Bawipa. 2019 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak lunglawm tein a kan phanhtertu le nihin ni caan zongah hika hmun te a ra chuak kho in hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha caan sunglawi a kan sersiam piaktu nangmah na si caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi kan Pathian kan Bawipa na kan dawt i vawlei mi vialte khamhnak ding caah fapa ngeihchun a kan pe siangtu na si i nihin ni caan ah hi tlukin a sunglawimi kan phut kan tawk lomi na laksawng hi Bawipa kan Pathian zumtu na fale pumpak cio nih Bawipa kan nunnak taktak in kan cohlan i kan tinco i kan nunnak hruaitu fimchimtu kan nunnak ah thazaang a kan petu ah kan sersiam khawh cio nakhnga pumpak cio kan thinlung chungah Bawipa nang nih rian run ṭuan law Bawipa kan Pathian nifate kan nunnak zongah Bawipa na sunpar na lianhngannak a langhter khotu kan si khawh nakhnga ding ca zongah nang nih lam kan hruai ko. Bawipa kan Pathian nangmah sinin a rami hnangamnak, lawmhnak, daihnak hi pumpak cio nih kan tinco khawh cio nakhnga zong nang nih kan zaangfah hram ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Kan biakmi kan Pathian kan Bawipa kan ca i hi vawlei cung i na rat lio ah hmun niam bik toidornak he Bethlehem cawrawl kuang cu naa thim bantukin Bawipa zumtu na fale pumpak cio kan thinlung put zongah Bawipa kan Pathian toidornak thinlung he nangmah cu an kawl i nangmah chuahnak hmun le hma kan thinlung hi Bethlehem cawrawl kuang ah a ser kho ciomi kan si khawh nakhnga ding ca zongah kan thinlung a thar in nang nih kan sersiam ṭhan ko tiah na sinah zaangfah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin ni chun caan ah ni sunglawi caan sunglawi misual mi vialte hna kan ca i vawlei i na ratnak ni le caan ah Bawipa kan Pathian nangmah min thangṭhatnak hmun a ra khomi vialte fanu fapa an dihlak cungah Bawipa na lawmhnak le na van thluachuah na lei thluachuah a thar in tlung ko seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tu chun tuni caan ah nangmah nih damnak na pek ko hna nain Bawipa nangmah thangṭhat duhnak thinlung ngei kho loin le Bawipa kan Pathian kan caah na sunlawinak hi Bawipa ruat kho ve loin Bawipa nangmah an thangṭhat kho lomi fanu fapa tampi an um ko lai. Na biakinn thiang chungah phanh duhnak thinlung a ngei lomi zong fanu fapa tampi an um ko lai. Bawipa kan Pathian a tlaumi hna kawl dingah khamh dingah hi vawlei ah a rami na si bantukin an thinlung chungah nang nih bia run chim ṭhan law nang nih kawl ṭhan hna law nang nih ṭhi hruai ṭhan hna law Bawipa kan Pathian nangmah he pehtlaihnak nun an ngeih khawh ve i nangmah he pehtlaihnak ding ca dawnkhantu thil vialte nangmah min tein a tei kho i hmailei an nunnak ah na sunpar le lianngannak a langhter khotu fanu fapa ṭha an si khawh nakhnga an nunnak hruaitu le kilvengtu zong nangmah rung si hram ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Kan biakmi kan Pathian kan Bawipa dam lo ruangah nihin ni caan ah Bawipa nangmah thangṭhat kho lo an ummi fanu fapa tampi an um ko. Bawipa kan Pathian anmah le an inn cio ah siseh, sizung ah siseh, Bawipa kan Pathian dam lomi vialte hna zong hika hmun in thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian nangmah sin a rami hnangamnak, lawmhnak, damnak tlamtling an tinco khawh nakhnga ding caah Bawipa kan Pathian an thinlung chungah daihnak le lawmhnak kan pekpiak cio ko hna ti an cah thla kan cam. A rauh hlan ah damnak tlamtling hmu hna sehlaw sunpar lianngannak an pe khomi fanu fapa an si khawh nakhnga ding ca zongah nang nih lamhruai cio ko hna. Bawipa kan Pathian nihin ni caan ah lungduh in cawlcang kho loin nangmah thangṭhat kho loin hri le hreng tangah thonginn chungah ummi fanu fapa tampi zong an um ko hna. Bawipa kan Pathian an thinlung chung tu ah Bawipa kan Pathian nang nih biathli run chim hna law nangmah sin a rami lawmhnak hnangamnak an umnak hmun tein an tinco khawh i Bawipa an ṭhut an dirnak hmun le hma tein sunpar lianngannak an pe khotu fanu fapa an si khawhnak hnga ding ca zongah nang nih lamhruai ko hna. Nihin chun nitlak zong sang kip ah Bawipa kan Pathian nangmah chuah ni sunglawi lawmhnak nangmah thangṭhatnak program kan ngeihmi vialte zongah mithmuh lo thiang thlarau a kan kilvengtu nangmah rung si ṭhan law Bawipa kanmah le kan si khawh tawk tein sunpar lianngannak an pe kho i nihin ni caan ah hin Bawipa kan Pathian nangmah he aa tong cio i cuticun laksawng sung bik Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan pekmi fapa hi kan caah Bawipa kan nun hruaitu ah hnangam lawmhnak a kan petu ah Bawipa a tingco kho ciomi kan si khawhnak hnga zong nang nih lam kan hruai hram ko tiah zaangfah in thla kan cam. Na kan dawt cah kan i lawm zeizong vialte hi na sunpar na lianhngannak cah si ko seh. Hi bia vialte kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Aw a thiang zan van arfi nih tleu deuh in khamtu Bawi Khrih chuahnak in langhter. Sualnak he aa khatmi kan vawlei ah a tlaumi thlarau kawl awkah ra. Ruahchannak ngeihcia mi sinah pek cang a thar e lunglawm na khua a dei cang na khuabia law vanmi na sak thawng ngai hmanh Aw thiang zan, aw zan, Bawi Khrih chuah zan. Aw thiang zan, aw zan, Bawi Khrih chuah zan. Aw a thiang zan van arfi nih tleu dildel in khamtu Bawi Khrih chuahnak an langhter. Sualnak he aa khatmi kan vawlei ah a tlaumi thlarau kawl awkah ra. Ruahchannak ngeihcia mi sinah pek cang a thar e lunglawm na khua a dei cang na khuabia law vanmi le sau thong ngai hmanh aw thiang zan aw zan Bawi Khrih chuah zan aw thiang zan. sunglawi tukmi 2019 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni ah kan Khrihfabu chung lawng si loin ramchung ramleng in lamhlat lamnai in hmunkhat te Pathian biak awk le thangṭhat ṭi awkah a phan khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah siseh, cun nihin ni ah hin zumtu lawng si loin biaknak dang kan u kan nau hna zong kan sin an i tel kho i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hakha Tipil Khrihfabu nih kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein kan i don hna. Nan dihlak cungah Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak um ko seh ti kha cucu kan thlacamnak a si. I kan hnulei ah nai zer ah khan theihternak tete kan tuahmi zong um nain theihternak kan tuah lio i aa tel kho deuh lomi zong nihin i aa hun i tel ṭhan khomi an um. Cun cu bantuk hi bantuk i theihternak kan tuah tikin hrelh sualmi tete zong kha a um ṭheo i zaangfahnak tein ka hngalh vial kan hnulei theihternak kan tuah khawh rih lomi hna chung ka hngalh vial kha ka hun chim lai i cu i kan hngalh khawh deuh lomi zong kan ruat thiam u law zaangfahnak tein kan Khrihfabu si lo hmun dang ka dang um paoh kha min ka hun chim dih hna tikah nan umnak hmun nan kan dirpiak lai i Khrihfabu nih lunglawm tein zapei benghnak he donnak kan ngeih te hna lai. Hi America ram in a kan tlawngmi kan u le Susui nu le pa, kan u Mawng Kio i a far le le chungkhar, cun America ṭhiamṭhiam in a kan tlawngmi kuat sang ah Biakku nu le pa le chungkhar hna, cun cu lawng si loin Rengkun lei in Sia Herh Lian le chungkhar, cun Rengkun lei in kan u le Salai Za Ceu Lian le chungkhar, cun kan rampi zong siseh Asia chung zongah UN General, Secretary General a ṭuan hmasa bikmi U Tan i a tupa U Tan Min U le innchungnu ni na hin kan sinah an i tel kho. Cun cu bantukin hmun dang ka dang zong in kan sinah tel khomi tampi nan mithmai kan hmuh hna. Kan Khrihfabu in khualtlawng lamleng mi hna zong dam tein Christmas caan ah kan sin nan phanh khawh ca kan i lawm i kha ka hun chimmi vial kha zaangfahnak tein ka hun chimmi vial kha nan hun dir lai mah siloin chim hrelhmi zong nan dihlak tein kan Khrihfabu silom paoh nan hun kan dirpiak lai. Bawi Khrih min in zapai benghnak Khrihfabu nih donnak kan hun ngeih te hna lai. Kan zapi zapai bengh hna ka dong hna usih. Kan i lawm tuk. Hakha nan um nan caam chung Bawipa nih lam in hruai hna seh law nan umnak hmun cio i nan kir ṭhan tik zongah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha Khrihfabu nih kan thlacamnak a si. Nihin hi Christmas ni a si bantukin a sunglawi tukmi ni le caan a si. Pathian nih mi vialte a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun te a kan peknak kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak ni le caan a si bantukin kan dihlak zong kan i lawm cio lai tiah kan zumh i cu lakah ngaihchia lileng ummi hna zong Khrihfabu nih kan philh hna lo. Hika hmun tein an cah thla kan campiak ve hna. Bawipa nih an umnak hmun cio ah daihnak hnangamnak he lamhruai ko hna seh ti kha cucu kan thlacamnak in langhter kan duhmi a si. Nihin hi Christmas kan tuahnak kan Khrihfabu chung sang le veng hi hmun 11 ah kan tuah i cu ahcun zingpum caan ahhin hmun li ah kan tuah i a hmun khatnak cu hika biakinn a si. Hmun hnihnak Kanan veng Wanci Ingya pawng i Kanan veng a si i Pastor Cing Kho Ciang le Sia Siang Awi Thang an kal. Cun pakhat cu Mangnu a si i Pastor Van Nuam a kal. Cun a dang pakhat cu Mission Field a si i kan senior pastor, kan church chairman, cun kan u Pu Zung Za Thang le hlasa le kan motor mawng an kal i cuticun kakip ah i ṭhencheu in caan kan hman caah pastor te zong tlamtling in nan sinah kan chuahlangh khawh lonak a si i Khrihfabu lei nih cucu nan kan theihthiam piak nakhnga ding caah hmasabik ah hun sawmtak kan duhmi hna a si. I zeidang tampi kan chim ti lai lo. Lunglawm te tun caan hman cio khawh i zuam si law chun hnu ah sang le veng tete ah pumhkhawmnak zong um i cu chungah nihin ni hmun dang ka dang ah kan tlawngmi hna zong mah le aa naih bik Khrihfabu chung sang le veng ah lunglawm tein Christmas caan nan kan hrawm khawh nakhnga kha hun sawm kan i duhmi hna a si i chun hnu le zan caan hmannak tete cu bulletin ah kan langhter bantuk khan khatining tein caan hman khawh kan i zuam te lai ti kha hun chim ta ka duhmi a si. I keimah i ka hun chim dih hin kan pumhruaitu nih a herhmi mah cun a hun chim chap te lai i cu a dih tikah atu ah Rengkun lei in kan sinah phanmi hna kan unau a simi hna U Tami u le chungkhar hna kan sin an phanh lio te si caah Khrihfabu ah biatawi chimnak kan pek hna i anmah nih biatawi chimnak zong an kan ngaih te lai i ka thiam lo bu tein ka holka khan hnih te khan lunglawmhnak hon chim ta ka duhmi a si. ဒီကနေ့ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ကောင်းသောသခင်ခရစ်တော်မွေးဖွားရာနေ့ဖြစ်တဲ့ခရစ်စမတ်အချိန်ခါသမယမှာအာကျွန်တော်တို့နဲ့အတူအာဘုရားကိုပြုတ်ကူးကွယ်ဖို့ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပမှတော်၎င်းအာရက်ညရွယ်မှရောက်ရှိလာကြတဲ့ချစ်တော်မိတ်ဆွေများအားလုံးဟာခါနှစ်ချင်းခရိယန်အသင်းတော်မှခရစ်တော်ရဲ့နာမအဖြစ်လိုက်လှဲပြုံဟာစွာကျူစုပါကြောင်းပထမဦးစွာဖော်ပြလိုပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်မြန်မာပြည်တာမကကျွန်တော်အေရှအတွင်းမှာ UN Secretary General ဖြစ်တဲ့ဦးတန်ရဲ့အတူကျွန်တော်တို့ချစ်တော်ဦးတာမီဦးနဲ့ဇနီးအပေါ်မှာလည်းအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်အဲ့လိုပဲအခုကျွန်တော်တို့အာကျွန်တော်အကြေညာတာပြီးတွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တဘာပတိကလွတ်တဲ့ဟာလေးတွေကိုကြေညာပြီးမှအဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူပါဝင်ရောက်ရှိလာတဲ့အာကျွန်တော်ချစ်တော်ဦးတမီဦးမအာအမှားစကား short speech အာပြောကြားပေးဖို့ခရစ်တော်ရဲ့နာမအဖြစ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် Zaangfahnak tein kan u Salai Za Ceu Lian zong nih khan a herh ahcun dirpi te ko selaw a innchung nu hi Mirang si rua tiah ka ruah i chim a hau ngam hau lo tik ti. Tlawmpal te Mirang holh in ka vun chim ṭhan lai te. Salai innchung nu khan se vun ka ruat thiam ko law. On behalf of Hakha Baptist Church, we warmly welcome you in the name of our Lord Jesus Christ. May God bless you and lead you throughout your journey. Thank you. A hmasa bik ah Khrihfami hna kan ca i ni sunglawi bik a si vemi kan Christmas Pathian nih a fapa ngeihchunte a kan pekmi ni sunglawi ah Hakha Tipil Khrihfabu unau hna nan sinah tu bantukin Pathian thangṭhat ṭinak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Hi atu bantukin caan ṭha nan kan pekmi he pehtlai in tuan i kan pastor pa zong nih vun chim bang kan hawile zong hi Laitlang lei voikhat hmanh an tlawng rih lo. Voikhat nak an rak tlon lio si i khoika dah kan kal lai timi kha kan rak i ceih hna. Hakha lei kal ding in sisin an vun sui hnu ah cun khi zarhpini zingka zong ah kan sinah Laimi kan sinah kan i pumh ding zong ah rak i pum ve an duh i cu biakinn kan vun zoh tikah kan siapa zong hi amah hi tamaing ping shin pakhat zong si ve i kan ruahmi cu a caah sunglawi bik lai tiah kan ruahmi cu hika kan ngakchia tein kan kawhmi lung biakinn tuanbia zong a ngeimi si caah hika in kan rak i pum lai tiah hika i kan senior pastor Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling siseh kan pastor siseh hika hin Victor pa mu ka rak chawn hna i tu bantuk i caan ṭha nan kan pek caah kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I keimah hi siapa nih chim bantukin tlawmpal te ka min cu Za Ceu Lian a si. Laitlang ka chuahkehnak cu Leitak a si. Hakha hin tangriat ka rak kai i ramdang Canada kum 12 ka um hnu ah ka rak kir i tu hi Kawlram pumpi remdaihnak ah Kawlram pumpi cozah le tlangcung i hriamtlai bu karlak ah kan ti khawh tawk tein ruahnak pemi rian rian in a cawlcang vemi ka si. Atu bantukin kei cu ramdang kum chung zong ah siseh vei ka zan mang poah ah hin Laitlang ah ka um. Zingka ka thawh ah hin Canada ram hna ka vun thawh tikah khin khi ka lungfah tuk can khi tampi um. Atu cu kan Kawlram zong rak khin rian kan ṭuan kho. A bikin tuchun bantuk kan Lai miphun, kan Lairam te ah kan Lai holh tein Christmas caan sunglawi kan hman ṭi hi kan thlarau hrimhrim khi a nuam tuk hringhran. I tu bantukin nan sinah caan ṭha kan hman khawh zan kan lawm tuk. I cu vial cu sisehlaw a bikin hika hin vun chim cang bantukin Sia Tan Mang U hi Dr. Tan Min U hi Kawlram pumpi lawng si loin vawleicung pi theih in kan Kawlram pumpi kong he pehtlai in cauk ṭhaṭha tampi kan ṭialpiak i mi nih theih hngalmi zong a si. I a cacawnnak kong he zong tampi chim awk zum nain tlawmpal te vun chim ka duhmi cu vawleicung sianginn ṭha bik tiah ruahmi Harvard sianginn hna, John Hopkins University te hna, cun Cambridge University te hna in sianginn a dihmi si. Animi hi tuanbia in Cambridge University in PhD zong a kan lakpiak. Atu ah Kawlram ah biatak tein Tamara Tingsing chan zong ah khan ruahnak a petu rian in minung pali lakah pakhat a si ve. I atu bantukin kan sinah an nupa in an rak kan tlawn tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Anmah nih bia tlawmpal vun chim lai. An nu hi Sophia Bush si i ani hi Sweden rammi a si. Atu lio hi an nupa in Rangoon ah kan ram pumpi caah an ti khawh tawk tein an cawlcang cuahmah. Sophia. Good morning, everyone, and thank you so much for your hospitality. I feel, we feel really privileged and blessed to be here with you today. Thank you for your warm welcome. Love brought me to Myanmar, and friendships have brought me to Chinland, and it's really a joy to be traveling around your beautiful land and learning more about the culture and meeting more friends and making more friendship. Sabik ah lunglawmnak chim ka duh. Atu bantukin chan sunglawi nan ka pek caah kaa lawm tuk hringhran. I a bikin Kawlram ka ratnak hi Kawlram i ka khuasaknak he pakhatnak ka chim duhmi cu love dawtnak ruangah ti khawh a si. Kan pa hi Kawlram mi a si i Kawlram ah khua kan sa. Cun atu ah Laitlang ram kan rak kai tikah hawikom hna Lai miphun hawikom tampi kan ngeihmi hna thawng zong in nan Lairam te rak tlawn hi kan duh i tu bantuk caan ṭha kan hmuh khawh ca hin kan i lawm tuk hringhran. Atu bantuk in nan kan cohlan, nan kan chawnhbiak, nan kan welcome mi vialte ka zoh tikah kan i lawm tuk hringhran. Privilege a sunglawi tukmi caan ṭha kan i ruah i kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. We have been struck by the breathtaking beauty of your land and the kind-heartedness of the people. Bikin vun chim ka duhmi cu nan Lairam Chin rampi kan vun kai tikah fing le tlang umtu ning siseh, zeipaoh kan cuanh tikah hin aa dawh tuk hringhran khi, aa dawh tuk khi, breathtaking maw khi, hmurka zong nih chim thiam lo bantukin aa dawh tiah kan ruahmi hmunram te a si. A cu lawng hlah, a Laimi phun hrimhrim unau hna khi nan kan cohlan ning le nan kan chawnhbiak ning khi hawikom nan thiam ning cungah hin kan i lawm tuk. Thank you for letting us take part of the Christmas service, and I'm wishing you all a very Merry Christmas and let there be peace on earth. Atu bantukin nan chan sunglawi Christmas ni sunglawi ah nan sinah kan i pum khawh caah kan i lawm, chan ṭha nan kan pek caah kan i lawm. Christmas nih a ratpimi lunglawmhnak nan cung cio ah um selaw, bik in kan hi vawlei cung zongah hin remdaihnak um hram ko seh ti hi ka thlacamnak le ka saduhthahnak a si. So Merry Christmas. Merry Christmas. I wanted just to say how privileged and honored I feel to be with you on this day, on this very special occasion at Christmas in the Hakha Baptist Church. Tu bantukin Hakha Tipil Khrihfabu nan sinah rak rat in mu nan hmaika dir kho in tu bantukin biachimnak caan ṭha le nan sinah caan hmannak caan kan ngeihmi cungah hin zeitluk in dah khi caan sunglawi kan ngei timi hi ka vun theih tikah kaa lawm tuk hringhran. We've lived in Myanmar for many years. I was born in New York when my grandfather was serving as the UN Secretary General, but I first came back to Rangoon when I was 8, and we've lived in Burma now for 10 years. Atu lio cu Kawlram ah kan umnak hi Satai in kan umnak hi kum hra hrawng sa cang. Mi cheukhat nih cun nan thei lai, keimah ka chuahnak tu hi cu American ram New York ah ka chuak. Ka pu a simi U Tan mu ကဘာကုလသမဂ္ဂရုံး i အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ် အrak ṭuan lio ah hin kanmah zong cuka cu kan rak um ve i New York ah ka chuak kum riat ka si dong lawng ah hin Kawlram hi voikhatnak ka rak phan bal i atu tu cu Kawlram ah ka um i rian ka ṭuannak hi kum riat si cang. But my greatest regret over these past many years is that I've never traveled to Chin State until now. Kum hra ka um cang nain Lairam hi voikhat hmanh ka rak phan bal kho rih lo. And we didn't know exactly what to expect, but we've been here now for 3 years, sorry, for 3 years, for 3 days. And as Sophia has said, we've had a wonderful time seeing your beautiful land and meeting many people as well. Atu hi Laitlang kan rak tlawnnak hi ni thumnak ni a si. I hi ni thum chungah hin kan nupa in kan nu hrim hi Laitlang fing le tlang a vun cuan a vun um ah hin aa nuam tuknak kong lawng te hi a ka chim ve. This is a very important time for all the peoples in Myanmar. We face a future of both great opportunity but also great challenges. I atu lio chan hi kan Lairam lawng sung kan Kawlram pumpi sining kan zoh tikah khi hmailei kong kan ruat tikah hin kan caah lam hi um kho tiah ruah khawh si. Pakhatnak cu kan caah opportunity khi a khun lan ṭha mu lam ṭha tampi kan hmuhnak zong si lai. Kam khat lei mah bantuk lam ṭha kan hmuhnak ding kan i zuam lio ah hin singkhong hmuh harsatnak tete zong tampi cu um ve. But I only hope that now, beginning with this Christmas, that we will see a future of increasing peace, but also increasing equality between all peoples and amongst peoples as well. I ka zumhmi cu atu chun kan hmanmi Christmas ni sunglawi zong nih hin a thar in khi kum ṭha a rak kan ratpi te lai tiah ka ruah. Kan ram zong ah remdaihnak a um deuh lai hmailei ah mu. Cu lawng si loin miphun kip hna sinah thleidannak um loin aa ruang in ho miphun hmanh sang hlei um lo kan zapi in kan i tluk ko timi bantuk zong hi a karh chin lai tiah ka ruah. And being here, I can only wish for the best possible future, not just for all the peoples in Chin State, but for Chin people everywhere, and most importantly for the children of this state and Chin people as well. Hika i vun chim chap ka duhmi cu nan Chinram i a ummi Chin miphun vialte lawng si loin vawleicung kakip ram kip a ummi Chin miphun vialte si hna seh, cun hika i nan ngeihmi hna nan tefa hna siseh, hmailei nan khuasak nan tintuknak cio ah hlawhtlinnak um hram seh ti tu hi hika hin ka saduhthahnak chim ka duh. I can only wish that all the children here will avoid all the difficulties that we've all faced in the past and really will have an only better future going forward. Kan tefa hna ca hrim ah hin ka saduhthahmi cu zeidah si ti si cun kanmah pawl chan kanmah nupa hna nih a luan ciami kum chung vialte i kan ram i harsatnak kan rat tawnmi zei kan ti lai tlamtlin lonak vialte kha hika kan fa kan nau hna an chan ah hin cun um ti hraw hlah seh, an chan ah hin cun a nuammi hmunram si ve cang seh ti tu hi ka thlacamnak a si. And let me end by just saying again how honored I feel to join you on this very special day, on Christmas Day, in this very special place. And so again, Merry Christmas to everyone. Atu a donghnak bik a chimchap ka duh ṭhatmi cu atu bantukin Christmas ni sunglawi ah hi bantuk hmun thiang ah nan sin theng te ah caan ṭha hmannak i pumṭinak kan ngeihmi cung zongah hin lunglawmnak tampi ka ngei i nan zapi cungah Christmas lunglawmnak le daihnak um hram ko seh tiah ka bia ka donghter. Thank you. Merry Christmas. Thank you. Kan zapi tein dir in chawnglang nambat 50 kha rel ṭi hna usih. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah Herod siangpahrang bawi a si lioah khan a chuak. Cu bia cu Siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan an i pum i Khuazei ah dah Messiah cu a chuak tiah an hal hna. Inn chungah khan an vun lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vun hmuh. An khuk an i bil i an biak. Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat u sih. A mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang hna. Kan caah a ṭhawngmi khamhtu kha a chuakter cang. Vawleicung mi vialte caan a ra, na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak inn man kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun ka um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an nih an sa, na chuahnak kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmu, vawlei ah toidornak na in. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun ka um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, tupi chung thingluai nih buangtang ah. Sihsehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah, Ihnak hmun man kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun ka um. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun ka um. Tuzingka caan kan zapi thlarau thazaang thar la ṭhan dingin rel ka duhmi cu hmun thum ah a si. James cu chung lawng te kha a si lai. Jesuh cu bawi a si timi tlangtar an si lai i cu he pehtlai in Baibal hmun thum ah rel ka duh. James dal khat caang khatnak. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih sal a simi Jeim nih vawleicung khuazakip i aa ṭhekmi Pathian mi kha ca kan kuat hna. Dal hnih caang khat. Ka u le ka nau hna, sunparnak Bawi, Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantukin mi thleidannak lungthin zeihmanh ngei hlah u. A pathumnak cu Jeim dal nga cang 15 nak zawn te kha si lai. Zumhnak in thla nan camnak nih khan a zawmi kha a damter lai. Bawipa nih damnak kha a pek ṭhan lai i sualnak a tuahmi kha ngaihthiam a si lai. Bawipa nih damnak kha a pek ṭhan lai. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuni sunglawi tein caan kan hmannak caan 2019 Christmas ni le caan ah thawngṭha chimphuang kho dingin caan ka tinco ve caah lunglawmnak tampi ka ngei. Pathian nih a kan sersiam piakmi caan si. Pathian nih a hun ka pekmi caan si ti zong khi keimah nih ka hun cohlan ning cu si. A min zong ka thangṭhat, a cungah kaa lawm. Cun a rak chuak khomi kan member chung zumtu vialte si hna seh, hmundang ka dangdang i rak rami nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha cu lunglawmhnak he pehtlai tein hun chim hmasa ka duhmi cu a si. I tuzing hi Jesuh cu Bawi a si ti tlangtar in ruatṭi hna usih, zohṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna cu a si. A hleikhun bik in Kan i cherhchanmi tukum kan i cherhchanmi hi Jeim cauk chung ta si. Jeim nih kan Bawipa a langhternak ah hin bawi a sinak kong kha a bik in a langhtermi si caah cu kong te cu tuzingka caan zongah ruat ṭhan hna usih tiah sawm kan duh hna. Jeim cauk hi mi nih theih palh ngaimi le cun fian lo ngaimi cauk pakhat cu a si ve. Zei ruangah ti ahcun Protestant kanmah Protestant vialte kan chuahnak ah a kan hruaitu bik kan pa zong nih khan Martin Luther zong nih khan theih a rak palh vemi cauk si. Annih nih Johan thawngṭha ti ban thawngṭha cun Johan cakuat, Rom cakuat, Galati cakuat, Efesa cakuat, Peter cakuat pawl he a cuai chun tikah hi James cakuat hi a zoh i facang zi ro cakuat tiah a rak sakmi si. Zei ruangah ti ahcun James cakuat chungah hin Bawi Jesuh Khrih kong a ṭial lo ti kha a dirkamhmi a dirpimi cu si. James cakuat chungah Bawi Jesuh Khrih kong a ṭial lo. Cun cu lengah khamhnak kong zong a ṭial lo. Cun khamhnak kong a ṭialmi zong hi atu kan i cherhchanmi hi ka dal hnih cang 14 cang 20 le cang ruk hna hi cu Martin Luther nih a chimmi cu Paul cawnpiaknak vialte he aa ralkahmi a si caah hin hihi cu Bible ca zong kan cohlan lo awk si ti tiangin a rak ruah bal vemi cakuat si. Bawi Jesuh kong um lomi cauk bantuk i a rak ruahmi cakuat kha a si ti kha cucu kan hmuh khawh. I khamhnak cu zumhnak thawng na si ti kha Paul cakuat le a dangdang cawnpiaknak kha biatak tein a rak aupi lio ah khan James nih cun cu bantuk cu aupi lo ti kha ani a rak hmuh fian ding cu a si. Sihmanhsehlaw Paul le James hi pehtlaihnak thukpi rak ngeimi an si. An cawnpiaknak zong aa kalh bak lomi le hmunkhat te ah rian a rak ṭuanṭimi an sinak kha fiang tein hika hin project chung zong khin a tawinak in ka langhter i khate kha kan hun hmuh khawhmi cu si. Paul le James cu an i kalh an ti lio ah khan zeitindah an i pehtlaihnak kan hmuh ti ahcun cawnpiaknak pakhat a dirpitu an si veve i cu ahcun Paul nih hin James cu lamkaltu a si ti kha Galati pakhat 18 19 ah a chim. Khi Bible ca hi a hnu minung nih hin kan palh tawn zungzal mi cu cu si. Martin Luther zong nih Paul le James an i kalh ti an i kalh lo a rak daw tukmi an si. Bible ca kan zulh ṭhan tikah kan hlat ṭhan tikah Galati chungah hin Paul bak nih James cu lamkaltu tiah a ti. James zong nih khan Paul cu Gentile mi hna sin i thawngṭha a chim ruangah khan a rak lawmhnak kong kha Galati dal hnih cang kua ṭhiamṭhiam a kan hmuh khawh. A rak lawmh ve Paul nih hin nang cu Galati min Gentile mi hna sinah thawngṭha chimtu Pathian nih an thlahmi na si ti a lawmhnak kha kan hmuh i lamkaltu dal 15 hoina ah hin cun ke hmunkhat te ah council an rak tuah ṭi i meeting an rak tuah ṭi i cu zong ah cun James nih rak hruai hna. Paul te zong an i tel, Peter te zong an i tel i cu vialte cu hmunkhat te ah rian a ṭuan ṭimi an si. Aa kalh tiah hin Martin Luther nih a rak palhmi si. A rak daw tukmi a ṭuan ṭimi an si ko ti kha kan hmuh i Galati dal hnihnak hoinak cu kan Bible ca khin kan rel ahcun Paul nih James a tlawn ti bak si. A va tlawnnak maw zeitluk an i dawt timi kalh lo tin rian a rak ṭuan ṭimi an sinak kha cuti cu an palh tawnmi bia pawl he pehtlai in khan hun langhter ka duhmi cu a si. Cun kan kan Bawipa le James i pehtlaihnak zong hi tlawmpal te ka hun langhter lai. Tuni cu James nih Bawi Jesuh Khrih kong a chimnak kha fianter ka timhmi cu si. Hika Bawi Jesuh Khrih i a chuahpi unau bak te si James hi. Nu khat pa dang an si. Hika Maka paruk ti bantuk Johan pasarih ti bantuk i kan zoh si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih lianngannak he mi a cawnpiak hna i cun khuaruahhar thil tahchunhnak khuaruahnak thil a tuah tahchunhnak a caw i a chim hna tikah an khuaruahharmi cu hi pa hi Letama fa si lo mei a nu Mary si ko lo mei a nau le kha James Jos, James Joseph Simon Judah an si lo ma ti tikah James hi Bawi Jesuh Khrih a chang bak si mu a chang bak te si Bawi Jesuh Khrih tu cu thlarau thawng in hrinmi si caah an pa cu aa khat lo James cu Mary le Joseph i an fa pakhatnak si Bawi Jesuh Khrih tu cu Mary le Mary paw chungah Thiang Thlarau pawinak in a hung ummi si nu khat te an si. Nu khat i hrinmi an si, unau bak te kha an si. I cu James balte hi a nunnak kan zoh tikah a nun chungah hin zumtu cu a rak si lo. Amah hi mifim zong a si. A catial i James cakuat hi zoh tikah a ṭha tuk Greek a hmanmi hi. Cun a upa hi Pathian a zakhat a zakhat minung a zakhat a zakhat bak kha si nain zumtu si ve lo. A fimthiam ko, a chungkhar zong an ṭha ko, Bawi Jesuh nau bak si ko nain zumtu si ve lo. Ti kha kan hmuh khawh. Na belte a hnu ahcun Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu hin amah hi zumtu a hung cang ve. Zumtu a hung si i a bawipa a hun cohlan ve i Korin kuat khat chungah cun Korin kuat khat dal 15 caang sarih chungah cun a tho ṭhanmi a upa nih khan James sin zong aa langh ve ti kha kan hmuh i Pentecost ni i Thiang Thlarau an hngah lio ah zapi tein thla an rak camṭi hna i Thiang Thlarau toih an si lai zong ah khan James cu aa rak i tel ve. Cu a rauh hlan ah Annih cu Jerusalem khua ah khan hruaitu ṭha a hung i cang i Jerusalem Judah mi hna sinah hleikhun bing thawngṭha a chimmi a si. Lamkaltu 12 chung kan hmuh khawh, Galati pakhat chung zong kan hmuh khawhmi cu Jerusalem ah hruaitu lianngan ah a cang. Cu bantukin lamkaltu dal 15 chungah Judah mi le Gentile mi an rak buaimi cu Judah mi phun ṭanh tukmi pawl nih Gentile mi pawl cu cuarpan in i tan awk si ti an ti lio ah khan Peter te pawl te karlak zong ah khan i cawnpiaknak zeimawzat te kha aa kalh bantuk i a lawh caan zong ah a hmasa bik council an rak tuah hin an chairman bak si Jeim he a rak hruaitu hna chairman kha si. Hitihin bia kan khiah lai. Jeim Peter te hnatlaknak in hitihin bia kan khiah ti ka si. Sa raithawinak sa nan ei lai lo hei ti bantuk lamkal dal nga kan rel ahcun fiang tein kan hun hmuh khawhmi cu si. Cucu Jeim le Bawi Jesuh Khrih an i pehtlaihnak cu si. A nau bak te si thawhṭhan hnu ah zumtu le Jerusalem khua hruaitu lianngan ah aa cang i council hruaitu zong si amah zong hi martar in a rak thi ve mi pa lung i an che i inncung i an nam i an i cu hnu ah lung in an che i an thahmi pa a si ti kha a tuanbia chungah kan hmuh khawhmi cu si. Cu chungah cun Jeim nih hin kan Bawipa kong hi a ṭial tikah tampi cu a ṭial lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa kong kha dawh tein a ṭialmi um i cucu Bawi Jesuh, Jesuh cu Bawi a si ti kha langhter a duhmi cu a si. Jeim nih hin Bawipa kan Bawipa kong a rak ṭial sehlaw ngaih zong a nuam tuk men hnga tiah ka ruat kem ting hi kong hi ka zoh lio ah an hei ṭhu an hei dir ṭimi si kum 12 tiang cun Judah mi pawl cu an pale an thih hnu ah chungkhar cawmkengtu fapa upa bik in si Bawi Jesuh Khrih nih chungkhar a cawmken ning hna hi Jeim nih hin rak ṭial sehlaw rel zong a nuam tuk ko hnga. Sinain Pathian khuakhan i khuaruahhar ngai cu a si ve. Rel nuam tuk nak in khin kan ca i ṭha deuhmi tu kha rak ṭialter. Cucu Bible ca umtu dan cu si. Rel, rel a nuammi kan duh phun nak in khan kan herhmi tu kha rak ṭialmi si. Cu chungah Jeim nih hin kan Bawipa hi Bawi Jesuh Khrih kha Bawipa ti hin auh kan hmuh i cu chungah Pathian zong kha Bawipa ti auhnak cu a tlangpi in hmun nga hin a langhter i dal khat cang sarih ti bantuk, dal li cang hra, dal li cang 15, dal nga cang hra le cang 11 ti bantukin Pa Pathian kha Bawipa ti auhnak zong um i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawi Jesuh Khrih kha amah nih Bawipa ti auhnak hi hmun ruk ah si ve i atu ka relmi dal khat cang khat, dal hnih cang khat le dal nga chungah hin cang sarih le cang riat le cang 14 le cang 15 hin an nolh le Bawi Jesuh Khrih kha Bawipa ti auhmi cu si. Cu te cu tuzingka caan hlei khun in ruat ṭi hna usih ti ka duhmi cu si. Jesuh cu Bawi a si ti hi zumhnak vial kan zumhnak a muisam a cuantertu le thawngṭha i a tawi fiannak bik in langhtermi cu Jesuh cu Bawipa a si tiah na cohlan ahcun zumtu na si. A fiangmi cu ti khamhmi kan sinak zong Bawipa a si ti kan cohlan ah hin khamhmi kan sinak zong a lang i cucaah Bawipa timi biafang te kha tlawmpal te ka hun langhter lai i cu chungah cun Jeim nih hin sullam ngei ngai tein a langhtermi kha hun langhter chih ka duhmi cu si. Thawngṭha a sinak zong cu Jesuh cu Bawipa a si tiah timi thawngṭha bak kha a si. Cu kong cu langhter ka duhmi cu si. Hi Kurios te hi a hman i kan hun dawi ṭhan tikah Bawipa tiah hmanmi Kurios ti si. A hlan lio Greek mi hna nih an rak hmanmi cu ka i a lang bantuk khi a si. Zei bantuk mi dah an rak hman tawn ti ahcun hi Bawipa timi Kurios timi hi vawlei siangpahrang hna chan ah Greek nih cun an rak hman hna. Greek biafang in ṭialmi si caah Ptolemy hei ti bantuk pawl, Egypt siangpahrang pawl le cun Herod the Great ti bantuk le Herod Agrippa hna hi Greek mi nih cun Bawipa ti an auhmi hna cu an si. Cun an pathian Pathian Osiris hna, Sepphoris hei ti bantuk, Hermes ti bantuk pawl an pathian pawl khi Bawipa ti an auh caan hna um. Cun Greek mi cu Pathian nu zong ngeimi an si caah khan Kuria ti si Korea pawl nih do hi mah ruang sing ma ti Pathian nu pawl hi Korea ti an rak auh hna i cucu Greek ah Isis hei ti bantuk Artemis hei ti Diana pawl hi Greek mi pawl nih Greek pathian nu an auhnak min lawng te an si. Cucu Greek nih an rak hman ning cang ka si. Siangpahrang an auh hna, pathian pawl an rak auhnak hna si. Cun Rom pawl nih an hman dan hi um ve i Rom pawl nih cun an vawlei siangpahrang ṭhiamṭhiam Ptolemy pariatnak hei ti bantuk sorry Caligula ti bantuk te Claudius hei ti Nero hei ti Domitian pawl kha vawlei siangpahrang pawl tu hi Rom pawl nih cun Bawipa ti an rak auhmi hna kha si. Judah mi nih an hun, an hun hman ve mi cu zeitindah a si ti ahcun Judah mi cu ki Babylon sal an tan hnu khan anmah holh an thiam ti lo. Judah holh an thiam ti lo. Hebrew holh an thiam ti lo i an Bible ca kha Greek in an leh tikah BC 200 hrawng hrang an rak lehmi ahhin LXX timi Septuagint kan hei theih ciomi khi si. Cu Bible an lehmi ahhin Yahweh timi le Jehovah timi kha anih cu an au ngam lo, chim ngam lo khin an ruah caah Bawipa ti lawng te an rak leh i voi thong ruk le voi za le voi 50 le voi ruk bak te hi Bawipa ti hin Judah mi nih Yahweh timi le Jehovah ti an rak leh e ti si. Cucu Judah mi nih tlangpin an rak hman ding cu si. Okay, Biakam Thar nih hman ding kha ka hun langhter hmanh lai. Biakam Thar vialte nih a hmanmi kha James nih a hun langhter ṭhanmi cu si. James nih cu zeitindah Biakam Thar nih zeitindah langhter ti cun thawngṭha pathum hna hi synoptic gospel kan timi Matthai, Mark, Luke, John nih hin sorry, Matthai, Mark, Luke nih hin an langhtermi cu Bawi Jesuh Khrih kha upatnak an rak auh. An upat caah an rak auh. Hika Matthai, Mark, Luke, John nih hin cun Pathian a sinak a langh lo caan um ti kha an lak. An upat ruangah cawnpiaktu dirhmun in auh. Khi mi zaran bantuk i siangpahrang na auh bantuk in khan an rak auh caan zong kha um. Rom ralkap pa nih auh dan hei ti cun dal 11 chungah cun amah a zultu lila pawl nih khan Bawipa ti an auh tikah cawnpiaktu saya dirhmun in rak auhmi zong kan hmuh. Sihmanhsehlaw Peter nih Bawipa kha nang cu a nungmi Pathian fapa na si tiah a chim hnu khan cun Bawipa ti an auhmi kha a mut aa thleng an ti. Bible kan zoh ṭhan ti a mut aa thlengmi cu milian ngan a si ti loin Pathian bak i an auh cang ti a si. Pathian a si cang. Hi Pathian a si, Pathian fapa a si ti kha an mut kha aa thleng i Pathian a sinak langhter a hnu Mathai 24 ti bantuk Mark 12 te hna cun a nungmi Pathian fapa taktak a sinak le David siangpahrang pa hmanh nih ka bawipa tiah a rak auhmi mi vialte a lianngan deuhmi sinak kha thawngṭha pathum nih an langhter duhmi cu si. Cun Johan thawngṭha chungah hin rian a ṭuan lio ah mi tampi Peter zong nih auh caan um lai, Mary Magdalene te zong nih auh caan um lai, Mary te, Martha te nih auh caan zong kha a um. Cun Phoenician nu nih auh caan ti bantuk zong kha tampi an lang i cu dih hnu ah a hleikhun in Johan thawngṭha chungah cun a thawh ṭhan hnu koko ah hin Bawi Jesuh Khrih hi Bawipa tiah an auh khun. Bawipa ti an nolh zungzal i dal 20 dal 20 le dal khat chungah Bawipa timi Johan hin a thawh ṭhan hnu a tam ti kha kan hmuh khawh. Cun lamkaltu cauk chungah hin cun lamkaltu cauk chung kan vun zoh tikah lamkaltu cauk i a langh ning ah cun Bawi Jesuh Khrih kha Bawipa ti an auhnak ah cun khi a dong lomi pennak Messiah pennak a derhtu pa si cang ti kha an auhmi cu si an langhter. Cun thihnak a teitu pa a tho ṭhanmi a si Judah mi he Gentile mi vialte he kan zapi kan bawi a si ti kha lamkaltu nih cun an aupi cang. A pennak dong ti lo, thihnak a teitu si, miphun vialte bawi ti kha an langhter. Cun Paul cakuat chung kan zoh ṭhan tikah van le vawlei ser hlan a rak um cangmi sertu Pathian a si ti kha langhter zungzal fawn. Anih nih cun pre-existent kha a langhter cang. A nun chung lawng si ti loin cu hlan i a rak ummi mipa kha bawi a si ti kha langhter a timh zungzal. Thihnak a tho ṭhanmi ti zong kha Paul nih hin a chim zungzalmi cu a si. Cun cu dih hnu a dang cakuat timi Paul cakuat a si lomi dang pawl kha Peter cakuat hei ti bantuk James, Hebrew ti bantuk Judah cakuat pawl chungah cun zeitindah lang kan ti ahcun khamhtu lianngan ti khi a bik in langhtermi cu Bawi Jesuh Khrih cu khamhtu lianngan chim dum cu bawi timi min he an pehtonhtermi mu bawi le khamhtu lianngan he aa pehtlai ti khan ruah. Bawi le tukhal ngan timi an pehtlaihter zungzal Hebrew chung kan zoh tikah ti khan dot khan dot khat tein an rak luanter i Biathlam cauk ah khin cun bawi bik bawi vialte lak i bawi bik, siangpahrang vialte lak i siangpahrang ngan bik, Alpha le Omega ba Pathian bawi a si ti kha cucu an hun langhter i cucu kan zoh ṭhan tikah James nih hin a hun chimmi cu dal khat caang khatnak ah hin Bawipa, kei cu Bawipa Jesuh Khrih sal ka si ti tikah cu nih cun a hlei khun bik thawngṭha pathum chung i a chimmi Bawipa ti an rak auhmi te Johan zong nih a langhter ṭheo tawnmi Bawipa ti a chimmi kha a fiantermi si. Cu dih in dal hnih caang khat chungah hin cun sunparnak bawi ti auh ṭhanmi kha vawlei a nun chung kum 30 le kum thum a um chung kha dal khat caang khatnak nih hin a huapmi si. Cun mah hlan i van le vawlei ser hlan i a rak ummi van le vawlei zong a ser i a thih hnu zong a tho ṭhan i a thawh ṭhan hnu zong a pa orhlei kam i ṭhumi sinak kha sunparnak bawi ti a ummi kha si. Sunparnak bawipa a zummi nan si caah mi thleidannak mak lo timi kha. Cucaah cun biakam thar hi a zapi nih chimmi vialte kha Jeim nih hin Bawi Jesuh ti a timi le sunparnak bawi timi nih hin a zapi nih a fonh dih ti kha tin chim ko si. Mah ca cun hi Jeim hi Christocentric ti a timi ti Bawi Jesuh Khrih hram a bunhmi si ko. Cu a cheukhat nih cun theocentric Christology ti an ti. Bawi Jesuh Khrih kha Pathian a sinak kha a fianh khunnak kha si ti zong khi an laktermi cu si. Cu ti Bawi Jesuh Khrih Bawi Jesuh Bawi na si ti cu thawngṭha taktak a si. Cu tluk i thawngṭha cu Bible ca nih dang nih Paul te nih an phuanmi zeihmanh a si hlei lo. Midang nih mah nak i a hlei an phuanmi um hlei lo. An phuan ciomi cu Jesuh cu Bawi si ti kha si ko. I kan nunnak ah Bawi Jesuh Khrih Bawi a si le si lo tu kha a biapi si thawngṭha hi a tlingmi si. Zeitindah kan hmuh khawh ti ahcun Rom dal hra cang kua hna ahcun nan kaa in Jesuh cu Bawi a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si lai ti si. Nan zumh ahcun Bawi Jesuh Khrih kha Bawi a si tiah nan kaa in nan phuan lai nan phuan i nan zumh ahcun khamh nan si lai ti kha si. Cucu khamhnak thawngṭha hi aa tel lo an timi hi James chungah khamhnak thawngṭha thuk pin aa tel ti kha fiang te kan hmuh khawhmi cu ti. James nih hin khamhnak thawngṭha bak te a rak chim ko ti kha hika hin vun hmuh khawhmi cu a si. Cun Bawipa a si timi nih zeidah a langhter ti cun Bawi a si caah zei ruangah dah bawi a si tiah cun sualnak vialte a tei khotu, Satan pennak vialte a tei khotu, zeizong vialte a ke tang i a chia khotu bawi a si ti kha langhtermi cu si. Kan nunnak i ummi sualnak vialte zong a tei dih, Satan pennak zong a tei dih. Sermi thil vialte a ke tang a chiatu Bawipa a si timi cu a kan khamhtu Pathian a si ko. A kan teipiak dihtu Pathian a si. Kan nunnak ah cucu lamkaltu pahnih chung ti bantuk zongah Peter nih lamkaltu pahnih cang 30 le cang thum le cang 30 le cang kua Pentecost ni Peter nih thawngṭha chimmi khi kan zoh tikah Jesuh cu bawi si nan rak thahmi pa kha si sihmanhsehlaw zeizong vialte teitu bawi si ti kha chim peng lai. Nan nunnak i ummi thil ṭhalo vialte zong an teipiaktu hna bawi si ti kha cucu hun nolh lamang mi cu si. Hika Bawi Jesuh Khrih te bawi a phuan a langhnak cu Bawi Jesuh cu bawi a si caah kannih cu khattelei kam ah sal kan si. Hika James nih chimmi hi a lo tuk. Bawi a si kannih cu sal kan si ti kha dirhmun a sawh i cu mithlam cu zeidah a langhter kan ti ahcun a hlan lio hin leiba hna a rak ngeimi pawl a leiba a cham kho ti lomi pawl hna hi sal a rak zuar an si. Keimah nih keimah kha leiba kan bat ahcun ka duh ahcun mipa kaa lak le ka sal ah kaa tuah khawh. Mah ka duh lo si ahcun ka tlaih lai ka zuar khawh keimah nawl si. Ka tlaih lai i ka zuar lai i mi nih ka leiba man in an ka cawk khawh. Cu tikah midang sal ah khan a va cang lai i kei tu kha tangka kaa lak lai. Silocun keimah nih ka sal i kaa ser khawh keimah nawl si. Cu bantuk dirhmun kha James nih a langhtermi cu si. Bawi Jesuh Khrih nih hin Satan sal i kan tannak chungin a hun kan cawkmi kan si. A hun kan cawk i cu ai kan cawkmi ahcun hika zawn ah hin a hun kan cawk ṭhan i cawk cang ahcun cawk hnu ah khin kum ruk maw kum nga maw sal si si sal an ṭuan sal an ṭuan i sal dirhmun a dirmi pa nih khan a bawipa kha a zoh lai i a bawipa hi a ṭhat tuk si ahcun a zungzal le sal ka si lai ti a thim khawh si. An i Judah mi cu Jubilee thla cun thlah phung si cu mu i thlah tawn si sal an i cawk zong an thlah ṭhan tawn. Sihmanhsehlaw a zoh a zoh i ah hi pa cu ka cungah ṭha tuk ko keimah te ka nunnak zong in amah nih ṭuanvo a lak khawh deuh keimah ten zalong te umnak zong in amah sin kum ah ka hna ngam deuh ti a ruah ahcun na sal ka si lai ti kha aa ham khawh. Cu an i ham cang ahcun hika Greek i ka langhtermi khi Greek biafang te ka langhtermi khi si stigmata ti kha si. James nih chimmi cu mah kha si. Cu pawl cu zeitin an i tuah ti an na khawn i vih an na khawn i vih i an na khawn i vih cangmi hna paoh cu lamthluan khi chok hna selaw e hi pa hi bawi ṭha taktak a ngeimi si ti kha an theih. Sal le a rak cawkmi a si ko natein a bawipa nih a dawt tuk i a dawt tuk caah aa lungsi tuk i sal kha a thih hlan lo te sal si ding aa thim cang timi an rak theihnak cu an na khawn i vih caah a si. Mah bantukin khan stigmata stigmata timi hi mah khakha dirhmun in khan Pathian le Bawipa Jesuh Khrih sal a simi keimah Jeim nih ca kan kuat hna timi si. Chim duhmi cu kannih cu seisan sal a tangmi kan si. Cu tangmi cu Bawipa nih a kan cawk. A kan cawk i a kan tlanh lawng si loin kan cungah a ṭha tuk i kan cungah kan herhmi vialte zong kha a vel in a kan cawk i a dawtnak in lam a kan hruai tikah keimah duhning paoh i va nun i amah lo i va nun ṭhan i zalong te i va kalnak in khan Bawipa na sal khi si ko lai ti va i thim khi si. Cun cu a kan cawtu pa nih cun fa taktak ah a kan cohlan fawn tikah fa bantukin fanu fapa can bakin a kan dawt ve ṭhan tikah cu tikah cun keimah te i ka va umnak in nangmah kum a ṭha deuh ko na ke hram ah kum lai ti i thim kha Jeim nih cun a langhtermi cu a si. Cuka Jeim nih hika i a langhtermi Bawi Jesuh Khrih aa dawh khunnak cu a vel in a kan tlanh i a dawtnak in fa can a kan cohlang i kan nunnak ṭuanvo kan latu Pathian si ti kha a langhtermi cu si. Mah caah cun kei cu sal ka si ee ti. Ni ni zongah kan nun ah biapi mi cu cu si. A kan tlaih a kan chuah hnu ah hin amah sin te um si. Kanmah duhning zong nung lo hna usih, nung hna hlah usih. Kanmah hi kan bawi hi kanmah zong si hna hlah usih. Nangmah na bawi nakin na ca na nunnak ah Jesuh a bawi hin na ca a ṭha deuh. A dam zong na dam deuh lai, a ṭhawn zong na ṭhawng deuh lai, na hlawh zong a tling deuh lai. Nangmah caah na bawi ho dah si ti tu zingka caan ah vun lang vun zuamcawh kan duh ngai hna. Minung tampi cu kanmah caah kan bawi kanmah kan si. Kanmah duh paoh in kan nung, kanmah duh paoh kan kal. Jeim te hna pawl cu kannih cu Bawipa Jesuh Khrih sal kan si aa timi an si. Kan bawi hi amah a si awk kha hika ah hin a hun langhter duhmi cu a si. Stigmata timi ti aa dawh tukmi si ti a kan tlanh lawng si lo, a kan tlanh hnu ah zeizong vialte tlamtling tein a kan petu si caah nangmah he kan i ṭhen ti lai lo tiah i thim ve ka si. Laimi pawl belte voikhat cu Mizoram ah tampi an kal an ti hna i kan hi Judah mi kan si tiah an i aupi an ti. Cu ahcun Laimi pawl cu an zoh hna i nan na khawn an i vit maw an ti hna. Kan i vih an ti. Judah mi nan si lo, Judah sal nan si an rak ti hna ti an rak ti bal. I sal pawl cu na khawn i vit cu maw kan Laimi ka pu zong kan na khua vih ko, thi cang mi ka pu kha. Chim duhmi cu Laimi na khua vit phun kan si, Judah mi kan si lo, Judah sal cu kan si kho men kan na kho kan maw. Chim duhmi cu kha bantuk i asinain bawi ṭha ngei kan si langhnak cu si ve. Khakha Jeim nih hun langhter duhmi cu. Cun dal nga cang 15 i ka relmi ah khan zeidah si tiah cun mizaw nan um tikah, nan dam lo tikah Khrihfa upa au hna u, hruaitu au hna u law hruaitu nih khan thla an campiak hna selaw nan dam lai ti kha si. Cu hmanh ahcun a chimmi cu Bawipa nih a damter lai ti kha si. Jeim nih a chimmi cu Khrihfabu chungah hin Bawi Jesuh Khrih a um peng ko ti kha a chimmi cu si. Cun kan chungah a nung peng ko ti kha a chim peng i hika hin Immanuel Pathian timi Jeim nih rak chim cangmi si. Kan Bawipa i sunparnak he a tho i vancung a um i vancung in a rung damter lai ti khi si lo, kan sin a um ko dah kaw ti kha ka relmi dal 15 cang 14 cang 15 nih khan fiang tein a langhtermi cu si. Nihin zongah cu zong cu ngai te chim ka duhmi cu Bawi Bawi Jesuh Khrih cu kan sinah a zungzal a kan umpitu Bawi si. Nihin Christmas kan don tikah hin kan lung ah a um kan donnak zongah tampi cu vawlei cung milian ngan hna bantuk buchu awng san hna bantuk a chuah ni kan tuah bantuk kan tuah cun kan palh lai. Kan Bawipa vawlei i a rat hi zeitik hmanh ah a kir kir ding ah a si ti lo, kan sin a um peng ding a si cang. Atu zong kan sin a um, kan chung a um, kan lak khua sa peng. Cu pa na don lawng ah Christmas cu na khen lai. James zong na chim pengmi cu Jesuh nan don tikah hin tuanbia don an dong hlah. Christmas timi cu a zungzal i umpi ding i a ra cangmi pa a tuanbia kan hngalh ṭhan lawng khi si. A thawh ṭhan hnu vancung a kai kan ti lai, vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai a ti zungzalmi kan chungah khua a sa pengmi kha a si. I cu ti khua a sak tikah kannih cu a kan tlanhnak le kan chung i nunnak thar a sermi kha kan si ṭhan i annih cu Bawi Jesuh Khrih zeidah a lawh tiah cun a rak ṭummi cawnpiaknak ṭha a chia i a kan kaltakmi si lo. Cawnpiaknak zong a rak phorh i cu cawnpiaknak kan zulh khawhnak ding caah kan kan nunnak chungah umhmun a khuar zungzalmi Pathian zong si. Zumtu nih thil ṭha kan tuah kan timi hi kanmah kan si lo. Taktak ahcun minung hi thil ṭha tuah kho lo kan si Pathian nih a theih. Kan chungah Khrih um. Mah cu Immanuel Pathian timi kan chung um i cu ummi nih cun thil ṭha kan tuah khawhmi si. Vawleicung biaknak tampi an i dannak le vawleicung milian ngan hna an i dannak cu cawnpiaknak ṭha ṭha an chiah nain hohmanh nih an bawm hna lo. Chunglei zongah cu cu tuah kho ding lo a tuah khomi an um lo. Na kan Bawipa cu a rung ṭum i cawnpiaknak ṭha zong a kan chiah i cu lengah kan chung zong a um hmun a khuar i a kan cawnpiakmi zong kan zulh khawh nakhnga a kan bawm lila ṭhanmi si. Maka kha Jeim nih hin biatak tein Immanuel Pathian ti kha a langhter zungzal tawnmi kha kan hmuh khawh. Pathian nih hmunkip a um timi tham cu Bible ke Biakam Hlun chung zongah Pathian sinin thuh khawh a si lo, Pathian sin kan zaam kho lo, amah sinah kan um kan kal timi hi Pathian cu omnipresent timi a rak um peng ko. Ma cu ko bu ah Immanuel Pathian a ra ṭhan timi cu kan chungah khua sa ding kha si. Zum lotu sin zong Pathian cu um ko. Nain Immanuel Pathian a zumtu kan sinak cu kan chungah a nun caah a si. Cucu Bible tluan chung in tampi kan hmuh. Paul hna nih cun kei kei cu Khrih he vailam ta ah khan thah ka si cang i cucaah a nungmi cu keimah ka si ti lo i ka chungah a nungmi cu Khrih tu a si deuh tiah timi kha si. Kan chungah Khrih um. I Christmas kan hman dan zong khi zeitin kan hman cio ti khi ruah a hau ngaimi cu a si. Vawlei dongh hlan lo te a kan umpi cang dingmi kha a si ti kha hika hin kan hun hmuh khawhmi cu a si. Mah ca cun atu kan chan hin kan doh hngami thil pakhat cu um. Cucu zei a si tiah cun kum zabu palinak lio hin Khrihfabu nih an rak dohmi cu thumkomh Pathian kong si. He chat ti an rak doh i thumkomh Pathian kong. Cun kum zabu 16nak ah hin vel thawng lawng in cun zumhnak thawng lawng in Bible ca lawng in Jesuh lawng lawng in van kan kai timi reformer pawl nih ti Khrihfabu serthiam an rak doh. Tu chan ahcun mu Khrih thlarau a ngei lomi Khrihfa nu nih kan doh awk si cang. Zei ruangah ti cun James nih fiang te chimmi cu a zawmi nih thla cam piak lo Khrih na dam tak lai ti kan sinah um timi ka si. Ini na hin a poi tukmi cu Khrihfa kan si kan ti Pathian kan ngei theng lo. Kan nun ah a bawi kho lo. Maka kum zabu 21nak e HBC zong her la tu council kan tuan hal kan doh te tuan hal mu cu cu doh ding cu nunnak ah biatak tein Pathian a ngei ṭung lomi Khrih thlarau ngei lomi cu Khrih ta an si lo tiah timi khakha zumhnak kha atu ah hin doh ding kan si cang ti kha philh lo dingmi cu si. Kan chungah um caah cu nih cun a kan cawnpiakmi vialte zong kha a kan tuahter khawh. A nungmi pa kan lawmh si mu tu hi a nungmi pa kan lawmh hlan lio tuanbia rak ummi pa kan lawmh si loin a nung pengmi pa kha ka kan lawmhmi si ti zong kha philh lo ding te khan kun duh. Cucaah cun James nih hin a chim zam cu ya Khrih na umpi mi nan si lo mei zei ruang dah na nunnak ah hin thil ṭha nan tuah kho lo ti zong kha zei ma chel ahcun a ti tawn mi na kha kan hmuh zungzal. A cawnpiaknak zong khi James nih chimmi khi Khrih thlarau hna ngeih theng lo i a nungmi Pathian he i hawikomh theng lo i va i zuam ṭualmal zong khi a si hrimhrim lo ti kha kan philh lo ding cu si. Caan tampi ah hika pulpi zong kan chim ṭheo tawnmi cu zumhnak lawng na za lo. Paul nih a doh bantuk, Martin Luther a doh bantuk tein kan chim ṭheo cu cu zumhnak lawng na za lo, kan ṭuan chih hau, kan ṭuannak he kan aa fonh in khamh kan si lai timi ti a si lo. Khi nan nunnak a ummi a nungmi Pathian na si, nan sin a ummi cu nih cun an tuahter khawh hna si lo mei timi a nungmi zumhnak tu kha a chim zungzalmi kha a si. James nih a chimmi zumhnak tuahsernak vialte khi Pathian na zumh ṭung lo i na chung i amah na ngeih ṭung lo ahcun zeihmanh santlai na lo, na zulh len zong hell na tla ṭhiamṭhiam lai kha cu philh lo ding si. James nih chimmi hi a nunzia kong ah pehtlai in cun a tlangpin mah cu ti kan chung i Khrih a nun caah cun midang zawn ruahnak khi a chim ṭheo tawn. Zei ruangah ti cu mi sifak nan hmuh hna tikah khin lum tein um ko va ti hlah, va bawm ti kha si. Ti midang zawn ruahnak hi dal hnihnak chung hin dal nga te lawng um i James ti dal khatnak hi intro a pek i dal hnihnak chung hin midang zawn ruahnak lawng te a si. Mi sifak zawn nan ruah hna lai hei ti bantuk lawng te si. Cun dal thumnak chung hin mah le mah i uk khawhnak kong lawng te chim. Ziah cun nangmah kha bawi na si lo i na pum ah bawi cu Jesuh si caah nangmah le nangmah cu na uk kho ko lai ti kha a chim i nan hmurka zong in bia ṭhalo chuak hlah seh, biaknak ah ka fel tuk tiah aa ruat ṭung na i a hmurka hmanh ṭha tein a kilveng kho lomi cu milih chim nan si hna ti mah le mah uk kho lomi pawl a timi cun thinhunnak nih Pathian lung a lawmhter lo tiah a chimmi pawl hna kan zoh tikah dal thumnak nih hin mah le mah i teinak lawng te a chim i dal linak le dal nganak nih hin cun Pathian sin a zumhtlak tein nung u, vawlei thil hi tlaihchan tuk hlah u, Pathian sin a zumhtlak tein nung u ti kha cucu a hun kan chimmi pawl kha hi a cakuat vialte a chimmi zong hi miti kan tuah khawhnak hi Jesuh bawi si ti a cohlangmi lawng nih an tuah khawhmi si. Na cohlan lo cun na tuah kho lei fan lai lo. Hi cuti a tuah khomi pawl caah hun langhtermi si. Jeim na Bawi Jesuh Khrih zeitluk nan i naih tiah cun mu kei kei hi ca kei hi Bawi Jesuh Khrih nau sining lo ca ka ṭial bak Bawi Jesuh Khrih naupa sia ṭhun nih ca kan kuat hna ka ti ko cu na ani cu si lo. Bawi Pathian le Bawipa Jesuh sal a simi nih tiah a ti. Amah le Bawi amah le Bawi Jesuh karlak i u le nau an i pehtlaihnak in rukaw an nunnak a dawtu a bawipa u le nau nakin a bawipa dirhmun i pehtlaihnak a nai deuh. Pathian nih pehtlaihnak hi u le nau pehtlaihnak lak zong a nai deuh ti kan philh lai lo. Vawlei cung tampi cu Pathian le sui ngun khua karlak hoinak hin cun aa hlat tuk awk si. James nih cun a u a u dirhmun nak in khan a u le amah karlak ah bawi um kho he te cu cu khuaruahhar tak si rak cu si. Khrihfa kan nun a zeidah lo ti cun pakhat ba an hal i nang zei sa dah na duh bik in te voksa te a pahnihnak ah ta um lo ti pathumnak ah te um lo ti a palinak ah te arsa ti pakhatnak le palinak in a thlauter tuk kha bantuk kha si awk si. Zumhtlak tein um u timi cu kan Bawi a si caah hin Bawi Jesuh Khrih kan i dawtnak le a kan hruainak le kan i hawikomhnak le a duhnak kan zulhnak hi zeidang kan tlaihchannak a hlat tuk awk si. Nan Pathian dang hna thil dang kan tlaihchanmi hna khi a poi ngaimi poi ngaimi cu si. Taktak cu a hlat tuk awk si. Palinak hrawng ah um ding si. Kan Bawipa i kan pakhatnak kan duhmi si awk cu dirhmun cun a hun kan langhtermi cu a si. Zumhtlak tein nung hna usih. A donghnak bik ah hun chim ka duhmi cu biafunnak ah chim ka duhmi cu Jesuh cu Bawi si ti kha Bible thawn vialte a chimmi kha a kan chim i cu ah a kan umpi zungzaltu Bawi si Immanuel Pathian a si nin kan don tik zongah kan sin te um ko cu ummi nih cun kan chungah nunnak aa lak i cu nunnak ah cun thil ṭha tampi kan tuah kho cu nun cu a kan hmuhsak i cu bantuk tein a kan hruai ning le kan sining tein cun langhter ka zuam hna usulaw Christmas zong in thar chuah hna usulaw kan nunnak hi sullam ngei tein Jesuh Khrih ka bawi ah hmang in kan nunnak ah thil ṭha tampi tuah khomi si hna usih tiah sawm kan duh hna. Tampi ka lawm Pathian nih thlawk in chuah piak ko seh. Zeitik hmanh ah a lawm kho dingmi a si lomi kan nunnak sualnak palhnak he a khatmi kan caah a ṭha bikin khua kan khanpiaktu vancung nunnak vancung ṭhutdan vialte chiahtak in an niam bik bawngkuang chungah a rak chuaktu kan caah Christmas a kan tuahpiaktu kan Pa Pathian nih dawtnak, zaangfahnak ruat bu tein nihin lunglawmnak he na tlang thiang a kai i na bia na la in Bawipa a ṭhu timi kanmah kan dihlak cungah zeitik hmanh i a dong lomi kan Pa Pathian nih dawtnak thluachuah kan tling kan co kho lo dingmi khamnak ṭhawngṭha a kan pholhtu Jesuh Khrih i vel le khamnak thluachuah nihin kan theihmi ṭhawngṭha si zongah na kan tuahpiakmi Christmas lawmnak nifatin tlamtling tein kan tin kan co khawhnak dingah Thiang Thlarau i umpinak lamthluainak thluachuah cu atu in zungzal tiang mun camcin ko seh.